Clywais I geinia o weithiau fod cariad i'w gyfri yn ddall, ond choeliau mo hanner y geiriau, rwy'n llawer I gyfrwys a chall. Mae llanciau'n dwy llodrus ryfeddol, rhyw fenter i'w priodi yn siŵr, ond eto mae serch yn anfarwol os caiff i'n ei chariad yn ŵr. Rwy'n briod ers agos I flwyddyn I fachgen o ardal Cwm Sgwt. Tydio'n bita dim mwy nag wybedyn ac mae hynny'n fynigio yn bwt. Yn wir rwy'n gwneud popeth sydd angen, gwneud crempo gael leicyg sydd i'w ginio cael fwy neu ningen, beth fwy fedrai'n neithir yn te. Ond os na fydd o I mi yn ffyddlon, wel bwgan o wraig fydda fi. Mi fala fy llestri yn yfflon, mi rodda fy wningen i'r ci. Mi luchia fy rwy at ei wyneb, mi rodda fy grempog i'r gath. Mi dysgai o beth yw ffyddlondeb, a thafod na chlywodd ei bath. Ond os bydd o'n rêl gwrbon heddig, mi fydda fy'n angel o wraig. Neu os bydd o'n gas ac ystyfnig, nid angel a fydda ond draig. Mi dwedai o hyd yr agwyddoldeb, rwy'n ddigon cyfrifol a chall. Mae celwydd I gyd yw'r ddihareb, fod cariad